Ehadiyet Vahidiyet makalesi Kalbin Zümrüt Tepeleri 3. ciltte yer alıyor. Hoca Efendi bu makaleyi yazdığı zaman Kırık Testi'de Sohbeti Canan kitabında veya Gurbet Hatıralarında, Gurbet Ufuklarında buna temas ediyor. Zat-ı uluhiyetle alakalı acaba kullandığım kelimeler işin hakikatine tam uygun oldu mu diyerek o endişeyle gece kalkıyor. Gece yarısı saat artık 2 mi 3 mü? Arkadaşlardan kibrit alıp o salondaki şöminede bu makaleyi yazdığı kağıtları yakmak istiyor. Bunu hatır olarak anlatıyor. Arkadaşlar hocam bir daha gözden geçirseniz diyorlar. Rica ediyorlar. Sonra tekrar gözden geçirip uygun hale getirmek mümkünmüş dediği yazı.